kardom. Nanglitum ta Ayushman Bharat a-card longlo ma? Jongsi nanglitum longlelang pulote, laso video nanglitum kecheng pen kejut an langnon. Nanglitum aphan nangpaklang ponpo, nanglitum ta Ayushman Bharat card longji ma longle ma. Jongsi longji pulote nanglitum kosonsi a-card kelong ponji ma, neli step by step easy process pen laso video along nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Nanglitum jongsi Ayushman Bharat a-card jongsi longlo pulote, nanglitum per year 5 lakhs free treatment nanglitum long ponji. Lasi nanglitum ta chelang pontha, nanglitum amen do ma ma. Jongsi do pulote nanglitum kosonsi a-card kelong ponji ma, neli nanglitum aphan laso video along nangpaklang ponpo. Te video chengche aphrang nanglitum aphan isi nangchoningri iklang. Nanglitum jongsi laso channel along pinisi video kelang chenglang pulote, neli channel subscribe ik vektha. Lapen nanglitum bell icon ta nanglitum press ik vektha, neli keselam a-video nanglitum aphrangsi kelang pon longji aphan. Te pini a-video lang pon sinang. Aphrangsi nanglitum Google Chrome ingpu iknon. Google Chrome ingpura nanglitum ladak search iknon, Ayushman Bharat pu tokra. Non neli ladak toklo, Ayushman Bharat pu. Non neli ladak search lo. Search lote nanglitum lason nangpaklangpo, Ayushman Bharat PMJAY.gov.in. Nanglitum ladak click non. Ladak click lote nanglitum lason interface nangpaklangpo. Nanglitum thek pon longlo. Nanglitum lason interface nangpaklangpo. Nanglitum ladak thek pon longpo, Am I eligible? Nanglitum ladak thek pon longpo. Nanglitum ladak click nangpo. Non neli ladak click lo. Nanglitum ladak click lote lason interface ako nanglitum nangpaklang pon thupo. Net asap o slow. Nanglitum thek pon longlo, login pu. Nanglitum ladak mobile number bi nangpo. Lapen nanglitum arum captcha, nanglitum laso captcha ladak bi nangpo, lapen generate OTP along nanglitum click pon nangpo. Non neli ladak mobile number bilo, lapen la captcha code ta bilo. Nanglitum thek pon longlo captcha code, lapen ne generate OTP along click ponpo. Neli generate OTP along click alo. Neli along OTP nangle alo. Non neli dak OTP number bilo. Bidet pen nanglitum ladak thek pon longpo. Click along nanglitum dak click nangpo. Click det pen nanglitum dak submit pu nanglitum thek pon longlo. Nanglitum submit along click longpo. Non neli dak submit along click lo. Submit along click lote nanglitum aphan nangpaklangpo, select state pu. Nanglitum ladak state select nangpo. Non neli dak state select po. Neli Assam select lo. Select det pen nanglitum dak thek pon longpo, select category. Nanglitum ladak ration card nanglitum choice iknon. Neli dak ration card nanglitum nangpaklanglo. La neli la ration card along bilo. Lapen nanglitum arum thek pon longpo, ration card number. Nanglitum ladak bisi la search along click nangpo. La neli dak ration card aphan a-number bipo. Nanglitum thek pon longlo, neli ration card a-number bilo. Ration card bidet pen nanglitum thek pon longlo, list nanglitum nangpaklanglo. Laso a-ration card along mamatsi Ayushman Bharat along mamatsi a-list kedo ma nanglitum nangpaklang-elo. Ayushman Bharat along mamatsi amen kedo ma nanglitum ladak a-list nangpaklang-elo. Nanglitum lason lang pon mepo ko mamatsi nanglitum card kelongji ma. Mamatsi Ayushman Bharat along amen kedo ma nanglitum lason lang pon mepo. Nanglitum nangpaklanglo. Nanglitum thek pon longlo, lahelo list lo. Neli ration card number pen nanglitum nangpaklanglo. Kosonsi kelang nangji ma nanglitum thek pon longlo. Nanglitum lason lang pon nangpo. Nanglitum langdet pen nanglitum kosonsi card kelongji ma neli nanglitum nangpaklang thupo. Nanglitum Play Store along nanglitum isi apps download nangpo, Ayushman Bharat pu nanglitum download nangpo. Neli ke download tang, lasi open theklonglo, nanglitum install nangpo. Open alo nanglitum lason interface nangpaklangpo. Nanglitum dak thek pon longpo, check eligibility. Nanglitum ladak pen check nangne, nanglitum main website pen le check iknon, ladak error det titi. Nanglitum thek pon longlo, check eligibility. Lapen nanglitum ladak thek pon longlo, find hospital. Hospital ta nanglitum find me, lapen lapu arai nanglitum thek pon longlo, e-card center. Nanglitum ladak e-card center along click non. Dak click lote nangtum lason nangpaklangpo. Nangtum dak theklonglo select state. Nangtum dak state select nangpo. Neli state select lo. State select det pen nanglitum dak district select nangpo. Neli non dak district select po. Nangtum thekpon longlo. Neli Karbi Anglong district nangtum nangpaklanglo. Neli la Karbi Anglong district select po. Select lo. Select det pen nanglitum la search along click nangpo. Dak search along non neli click po. Dak search along click lote nangtum ako lason nangpaklangpo. Nangtum thekpon longlo. Catholic Health Center Hospital, Diphu, Karbi Anglong. Nangtum thekpon longlo. Diphu Civil Hospital, Diphu, Karbi Anglong. Nangtum thekpon longlo. Nangtum thekpon longlo. Catholic Health Center Hospital, Diphu, Karbi Anglong. Lapen Diphu Civil Hospital, Diphu, Karbi Anglong. Nangtum thekpon longlo la hini Karbi Anglong along nanglitum card semar unpo, e-card center nangtum thekpon longlo. Catholic Health Center Hospital lapen Diphu Civil Hospital nangtum thekpon longlo. Ladak nanglitum card semar dam unpo. Nangtum ladak damlote nanglitum la Ayushman Bharat card nanglitum semar dam unpo. Nanglitum ladak ako thekpon longpo Fine Hospital. Fine Hospital along click lote nanglitum ladak state select nangpo. Nanglitum state select nangpo. Neli state select lo Assam. Ladak pen nanglitum district select nangpo. Neli dak Karbi Anglong district select po. Select det pen nanglitum dak select speciality. Nanglitum speciality nanglitum select nangpo. Kopisi speciality ma neli dak select po isi. Dental surgery neli select po. Neli la nangtum nangpaklanglo. Neli search along click po. Click det nangtum thekpon longlo Diphu Civil Hospital along nangtum dak dental surgery nangtum unpo. Nangtum lason search melo, speciality nangtum search melo, konatsi do ma. Lapen nangtum lason dak do-etlo, PPC nangtum speciality kedo ma, dak nangtum lang melo. Nangtum nangpaklanglo. Nangtum thekpon longlo PPC. Nanglitum feedback ta pi unji, nanglitum ladak click nangpo, ladak click lote nangtum lason interface nangpaklangpo. Nanglitum register track. Nanglitum la register along click nangpo. Dak click lote nanglitum aphan isi form nangpaklangpo. Nanglitum laso form fill up si nanglitum feedback pi nangpo. Lapen nanglitum ladak isi number longpo, nanglitum laso number pen nanglitum dak track unpo. Nanglitum thekpon longlo. Analytics nanglitum dak thekpon longpo. Ladak click lote nanglitum theklongpo e-card issue. E-card ko-ansi ke-issue ma nanglitum ladak total nanglitum thekpon longlo. Lapen beneficiaries admitted. Ko-ansi admit ma ladak nanglitum thekpon longlo. Lapen ko-an hospital si do ma nanglitum thekpon longlo. 24,444 hospital nanglitum thek. Nanglitum jongsi laso video langmesen lapulote like, comment, lapen jirpo jirpi aphanta share ik tha. Lapen pini kachini kangtung jongsi dolang pulote nanglitum la comment box along nanglitum tokra neliphan nangpachini iknon, neli video selam pen nanglitum aphan nangpaklangponpo. Te pini avideo pa-an si kangtonlo, next video along chetongpon thu sinang. Bye.